Angin lembut bertiup pelan, langit biru cerah menawan. Bebek kecil menatap tinggi apel. Yuk kita main layang-layang hari ini. Rumput menari ke sana kemari. Apel. Rasakan angin, mari berlari. Noni tersenyum penuh ceria. Apel. Moni berkata, layangan di sini ya. Ya. Benang dibentang perlahan, pegang kuat jangan lepaskan. Langit menunggu kita semua, permainan pun segera mulai ya. Terbang tinggi di angkasa, lambaikan tangan pada dunia. Lari tarik, lalu lepaskan, lihat layangan melayang indah. Lari ke depan, jangan menoleh, layangan naik semakin tinggi. Terbang ringan, bebas sekali, menari indah di langit biru. Kiri kanan bergoyang pelan, pegang benang dengan tangan kuat. Bersama kita tidak lepaskan, arahkan sesuai keinginan. Terbang tinggi di angkasa, bersama kita bisa semua. Tarik pelan, kendalikan dia, lihat warna bersinar ceria. Sekarang mudah sangat indah, cap mengambang di langit rendah. Moni mencoba memimpin arah, Noni berseru, hebat sudah. Matahari tenggelam pelan, turunkan dengan tangan, tenang sah, simpan lalu pulang ke rumah. Hati bahagia, lagu pun selesai.